Vous la connaissez parce qu'elle a été longtemps le porte-drapeau des langues de Bretagne en tant que vice-présidente du conseil régional, mais elle est aujourd'hui la chancelière de l'Ordre des Hermines, Léna Louarn. Bep bloaz e vez ken fromus en em adkavout evit enoriñ e Breizh, amañ e Breizh, Bretonezed ha Bretoned, ha tud tost ivez o c'halon ouzh hor bro. Tud dellezek da zegemer koler urzh an Erminig, rak gouestlet ganto o buhez evit Breizh war tachennoù disheñvel, met kement a bouez evit mont war-raok. Hiziv, pevar anezho a zo ganeomp, hag hor bo ar blijadur da zizoleiñ pep hini anezho bremaik. Met a-raok kregiñ gant al lid da vat e fell din enoriñ memor tri ac'hanomp aet da Anaon er bloaz-mañ siwazh. Il est toujours aussi émouvant et fort de se retrouver chaque année pour honorer comme il se doit des Bretonnes et des Bretons ou Bretons de cœur dignes de recevoir le collier de l'ordre de l'Hermine. Aujourd'hui, nous allons accueillir 4 nouveaux récipiendaires et nouvelles compagnes et compagnons et découvrir leur parcours personnel, l'investissement d'une vie pour le rayonnement de la Bretagne, chacun et chacune dans leur domaine. Mais avant d'entamer cette belle cérémonie, je veux honorer avec vous, vous si nombreux aujourd'hui, la mémoire de 3 d'entre eux décédés cette année malheureusement. Job en Irion était prêtre, britophone, écrivain, et il avait écrit les paroles à Mardal, le cheval aveugle, qui a été si réputé et connu en Bretagne et même au-delà. Xavier Leclerc, président de Produet des Breizh, produit en Bretagne, il avait créé une ligne Brit Air, très réputée en Bretagne bien sûr, puisque beaucoup de Bretons et Bretonnes ont utilisé ces avions. Et il était britophone, ce qu'ignoraient certains, mais il savait lire et parler le breton. Herri Morvan, qui ne connaît pas Herri Morvan, l'un des frères Morvan, qui ont sillonné sur toutes les routes de Bretagne. C'était le dernier des frères. Il était peut-être le plus fort dans l'identité, comme il disait, et il répétait toujours « Pourquoi aller chanter en France quand on me demande partout en Bretagne ?» Je vous remercie donc de respecter une minute de silence en leur mémoire. A-raok kregiñ e rankan menegiñ un dra all. Da heul roidigezh ar c'holieroù, just a-raok kanañ ar Bro-Gozh, boulc'het gant Alan Stivell, ur souezhadenn eus ar c'hentañ a vo war al leurenn. Je dois également vous informer qu'à la suite de la remise des colliers, avant d'entamer le Bro-Gozh tous ensemble, et entonné par Alan Stivell, chevalier de l'Ordre de l'Hermine, une belle surprise et qui complétera l'émotion de cette belle cérémonie. Trugarez.